فرض کرو ابن انشا، فرض کرو ہم اہل وفا ہوں، فرض کرو دیوانے ہوں، فرض کرو یہ ساری باتیں جھوٹی ہوں، افسانے ہوں، فرض کرو یہ جی کی بپتا جی سے جوڑ سنائی ہو، فرض کرو ابھی اور ہو اتنی آدھی ہم نے چھپائی ہو، فرض کرو یہ روگ ہو جھوٹا جھوٹی پیٹھ ہماری ہو، فرض کرو یہ روگ ہو جھوٹا جھوٹی پیٹھ ہماری ہو، فرض کرو اس پیٹھ کے روگ میں سانس بھی ہم پر بھاری ہو، فرض کرو یہ جوگ بجوگ کا ہم نے ڈھونگ رچایا ہو، فرض کرو بس یہی حقیقت باقی سب کچھ مایا ہو، دیکھ میری جاں کہہ گئے باہو کون دلاں دیے جانے ہوں، بستی بستی صحرا صحرا لاکھوں کرے دیوانے ہوں، شاعر بھی جو میٹھی بانی بول کے من کو ہرتے ہیں، بنجارے جو اونچے داموں جی کے سودے کرتے ہیں، ان میں سچے موتی بھی ہیں، ان میں کنکر پتھر بھی، ان میں اتھلے پانی بھی ہیں، ان میں گہرے ساگر بھی، گوری دیکھ کے آگے بڑھنا سب کا جھوٹا سچا ہوں، ڈوبنے والی ڈوب گئی وہ گھڑا تھا جس کا کچا ہوں۔ بیسک کانسیپٹ فرض کرو امیجن ایز ان from John Lennon. John Lennon was imagining a utopian world. Here Ibn Insha is describing the uncertainties of the world we live in. First karo is imagine. Ahle Wafa are the people who possess true love. Diwane are the crazies. Generally people loving sincerely, they are kind of crazy. فرض کرو یہ دونوں باتیں جھوٹی ہوں، افسانے ہوں، who knows؟ دونوں is both جھوٹی، it's false، افسانے is stories. Both of these things could just be stories. فرض کرو یہ جی کی بپتا جی سے جوڑ سنائی ہو، جی کی بپتا، جی is the heart، بپتا is the story. جوڑنا is to put together. So imagine all the story that I've told you I've just made up. But فرض کرو imagine ابھی اور ہو اتنی آدھی ہم نے چھپائی ہو، اتنی is the same اور آدھی is half، چھپانا is to hide. Could be possible that I have just told you a little bit of what I'm going through. Half of it I haven't yet even opened to you. فرض کرو یہ روگ ہو جھوٹا جھوٹی پیٹھ ہماری ہو، روگ is the ailment، پیٹھ is again love. So this ailment of love, it's possible that I made it up, but it is also possible that in this love just taking mere breaths is unbearable for me. Peeth ka rog, peeth is as I mentioned earlier love, rog is the illness. Saans is breathing. بھاری ہو difficult to take. فرض کرو یہ جوگ بجوگ کا ہم نے ڈھونگ رچایا ہو. جوگ بجوگ is like to become a wanderer, a vagabond. ڈھونگ is impersonation. Maybe I'm just impersonating of leaving everything. فرض کرو بس یہی حقیقت، حقیقت is the truth، باقی is the rest and maya is money. This is the only truth, the rest is all about money. Next Ibn Insha is referring to Sufi poet, Sufi scholar Sultan Bahu, who wrote many of his advice in form of poetry. دیکھ میری جان کہہ گئے باہو کون دلا دیے جانے ہوں، میری جان my love، دیکھ look کہہ گئے باہو، باہو said this long time back، کون دلوں کی جانے ہوں، who knows what's in someone's heart. بستی بستی صحرا صحرا لاکھوں کرے دیوانے ہوں. Who is part of the name of this Darwish, Sultan Bahu, and who is also used as name for God Almighty, who will remain. He is the only one who is something, who will be, who was, who. So yes, this is a, you can say it's a common word in English and Urdu. بستی بستی صحرا صحرا لاکھوں کرے دیوانے ہوں.
Basti is the inhabited place and Sahra is the desert. Lakho is millions. Diwane, as I mentioned earlier also, the crazy is the one who's lost sanity. Kare diwane hu, so they are looking for God, calling him all over the cities. And शायर भी जो मीठी बानी बोल के मन को हरते हैं. Shair is the poet. So now Ibn Insha is talking about himself. Meethi Bani, Meethi is sweet, sweet talk. Bani is talk. Man is the heart. Yes, earlier on we mentioned Dil is the heart. So Man is another word for the heart. Man ko harte hain. They make it all happy, green. Banjare jo ऊंचे दामों जी के सौदे करते हैं. Banjare are the street sellers, but they're not selling only stuff. ऊंचे दामों, they pay high prices. Dam is the price, ऊंचा is the high. G is the heart. Sauda is the transaction. They do the transaction of hearts also. इनमें सच्चे मोती भी हैं, इनमें कंकर पत्थर भी. सच्चा is the true, real pearl. Moti is the pearl. Kankar Pathar are the stones. So some of these Banjare, whatever they are selling, they might be true pearls or they might be just stones. इनमें उथले पानी भी हैं, इनमें गहरे सागर भी. Uthla is shallow. They might be very shallow water, but at the same time these vagabond like street sellers might be deep oceans. गोरी देख के आगे बढ़ना सबका झूठा सच्चा हूँ. Now he is addressing his beloved. She is probably fair. Gori is for fairness. So although you are fair, still dekh ke aage badhna. Aage is to badhna is to step forward. Aage is to move forward. Gori dekh ke aage badhna sabka jhoota sachcha ho. Jhoota sachcha, jhoota is lie and sachcha is the truth. Only God knows what is right and what is false. डूबने वाली डूब गई, वो घड़ा था जिसका कच्चा हूँ. Here is a reference to romantic story of Soni Mahiwal. Soni, beloved of Mahiwal, used to visit Mahiwal crossing a violent river, riding with the help of her earthen water container that she used to. Soni's father was a maker of earthen pots and used to bake them well. This earthen water pot Soni used to carry with her that would help her float to the other side to meet Mahiwal. Someone switched that pot of hers with one unbaked that drowned her. Probably here, using the simile of Soni, Sultan Bahu is advising us to be careful what and whom we are depending on. As Soni drowned while she was depending on this weak earthen pot, we should take care also. फर्ज करो इब्न इंशा. फर्ज करो हम अहले वफा हो, फर्ज करो दीवाने हो, फर्ज करो ये सारी बातें झूठी हो, अफसाने हो. फर्ज करो ये जी की बिपता जी से जोड़ सुनाई हो, फर्ज करो अभी और हो इतनी आधी हमने छुपाई हो. फर्ज करो ये रोग हो झूठा, झूठी पीठ हमारी हो. फर्ज करो ये रोग हो झूठा, झूठी पीठ हमारी हो. फर्ज करो इस पीठ के रोग में सांस भी हम पर भारी हो. फर्ज करो ये जोग बेजोग का हमने ढोंग रचाया हो. फर्ज करो बस यही हकीकत, बाकी सब कुछ माया हो. देख मेरी जान कह गए बाहू, कौन दिला दिए जाने हूँ. बस्ती बस्ती सहरा सहरा, लाखों करे दीवाने हूँ. शायर भी जो मीठी बानी बोल के मन को हरते हैं, बंजारे जो ऊंचे दामों जी के सौदे करते हैं, इनमें सच्चे मोती भी हैं, इनमें कंकर पत्थर भी. इनमें उथले
پانی بھی ہیں ان میں گہرے ساگر بھی. گوری دیکھ کے آگے بڑھنا، سب کا جھوٹا سچا ہو. ڈوبنے والی ڈوب گئی، وہ گھڑا تھا جس کا کچا ہو.